Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai kaisa kwtal job notification nailainai, omo hwnkhe chini staff nurse vacancy tongo oro 15 ta total. Friends song, obo hwnkhe chini Tripura Medical College and Doctor Bram Teaching Hospital Hapania Agartala o, omo wngkha Tripura Medical College o langjaknai staff nurse ni bagwi. O jaga o chini salary ba mannai, beton mannai monthly fixed pay system 13,760 taka khlai per month. 1 year, puila 1 year ni bagwi contract khaijaknai, arpore continuation khaijaknai nongno time to time nini performance nainai hinwi sao o jaga o friends song. Hingke omo hingke chini uskango 18 tarik April o jaga o dino ang notification manmani pore ang norokno video rwna hamni no kisa busy ni bagwi rimaliya friends song. Hingke chini o jaga o jara apply khainai hwnwi ba nursing training khaijak rok norok 12 pass wngmani pore GNM tai BSc tai MSc nursing training khaijak rok khaimani pore norokni central ba Indian Nursing Council hai khe State Nursing Council o norok register khaijaknani nangnai. Hingke norokni o jaga o apply khainani hinkhe aro age limit hinkhe 18 ni simi 40 rwjak, ST, SC, amo hai rok hwnkha hinkhe 5 year relaxation mankha hinkhe 45 year jora twi rwi mannai. Hinkhe friends song, norok obo wngkha hinkhe chini je Tripura Medical College, Doctor Bram Teaching Hospital, Hapania Agartala o jaga o thangwi norok HR section o thangwi norok ma rwnai, apply ma khlainai. Norokni joto document o norok xerox o self attested rwdi, tai norokni duita passport size photo tabukni kwchamya, agini kwchamya tabukni photo bujagwi norok ma rwnai. Hinkhe norokni form ni format hwnkha hinkhe o jaga o rwjak kwrwi. Norok je form ni format puila norok swinai, o jaga o tongo iko, "To the General Manager, HR, Society for Tripura Medical College and Doctor Bram Teaching Hospital" hwnwi swinai. Norokni je fill up khaijaknai step hwnkha hinkhe o jaga o rwjak tongo. Chini puila ek number o tongo name of the post apply, o jaga norok post ni bumung swi rwdi staff nurse. Arpore dui number tongo name of the applicant in block letter, nongni bumung no block letter bai swidi, capital letter bai. Father ba husband name. Arpore present address, present address o norokni village, post, PS, district amtwi khe swi rwdi, pin code soho swi rwdi, SC, ST, oro SC da SC swi rwdi. Arpore date of birth, educational qualification, educational qualification norok kaisa table hai swnamwi madhyamik, 12 amtwi khe swijaknai jat swidi. Arpore registration number nursing council ni 8 number o, 9 number o experience if any, je kunu experience tongkhe tongo, yes khe yes, no khe no. Arpore 10 number o nationality Indian rwdi, 11 o contact number rwdi. Amtwi khe form swnamwi norok je chini HR section o thangwi 21 tarik May ni 2022 ni bisingo norok joma ma rwnai. Norok incomplete application rwkha hinkhe norok abono reject khaijaknai. Interview ba date of screening hinkhe ulo saklai rwjaknai norokno. Arpore number of post increase bo wngmano, decrease bo wngmano anytime. Arpore norokno kunu interview rogo thanani bagwi kunu alada DA TA rok rwjak glak hinwi sajak o jaga o friends song. Hinkhe norok o jaga o jara chini nursing complete khaijak rok, norok ni bagwi omo kaisa job notification. Hinkhe jara eligibility wngnai rok, milinai rok, criteria milinai rok norok apply khaidi. Hinkhe aswkno friends song, tei jotono haino hai hambai.